وصلوا لهذا البلد تفوه منهم رائحة غريبة. إنهم الخنازير، قالها جدي. في هذا البلد منحوس يأكلون كثرة الخنازير ويفعلون أشياء ببولهم ولا كيفهم أكلهم لحمهم ويسكون حقول بعطورهم. El molestava especialment aquella ferum fins que va arribar al pis on havia de viure, i per un moment potser va pensar en tornar-se'n. Ja no eren els porcs, eren les adoberies que voltaven la casa de parets plenes d'humitat, suspesa damunt del riu. Una altra feina que fan en aquesta ciutat és arreglar els pells dels animals per fer-ne sabates, bosses i jaquetes.